Anhte ni shaw lamung zawn Karai Kasang hta mai kaja ai hpe kyu hpyi chye ai ni rai ra sai. Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ra gaw ahkying ten jaw na mungga hkam la ai ni yawng a ntsa hta tutnawng hpring tsup nga u ga. Dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu ga baw hku na gaw, Shawlumon a akyu hpyi ga ngu ai ga baw hta anhte rau sha n-gun chyawm la ga. Dai ni anhte gaw Karai Kasang kaw hpyi ai ngu shaloi, hpa baw hpe hpyi ai? Dai ni anhte Shawlumon zawn mai kaja ai hpe hpyi chye ra nga ai. Dai n rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang anhte hpe jaw gaw jaw na re rai timung, grau ai ngu ai chyeju hpe nang hkam la lu na n re. Chyum daw hpe hti mayu ai. Hkawhkam laika langai, daw kaba 3 kaji 12 hpe hti na re. Yu u, nang hpyi ai hte maren ngai jaw sade ai. Ngai nang hpe hpaji byeng ya rawng ai hte chye chyang ai myit jaw ni ai. Nang zawn hpaji rawng ai na a shawng e kadai n nga, na a hpang e kadai n pra na ra ai. Dai ni ndai mungga kaw yu shaloi, Shawlumon gaw Dawi n nga mat ai hpang, Shawlumon hkawhkam tai wa ai. Shawlumon hkawhkam tai wa aten hta, Karai Kasang kaw shi hpa baw hpyi ta ngu shaloi, Shawlumon gaw aja sutgan arawng aya hpa n hpyi ai. Shi hpa baw hpyi ta ngu shaloi, hpaji byeng ya hpe hpyi ai. Dai ni tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni, dai ni anhte Karai Kasang kaw hpa baw hpyi ai? Dai ni anhte gaw, anhte magam bungli awng dang na matu, anhte gumhpraw sin pye na matu, anhte a shawng lam hta tsawm htap na matu, ndai ni hpe anhte hpyi chye ai. Gumhpraw lu na matu, awng dang na matu, anhte magam bungli galaw lu na matu, ndai ni hpe anhte kyu hpyi chye ai. Rai timung, Shawlumon gaw ndai hpe n hpyi ai. Dai Karai Kasang gaw mungga hta hpa baw tsun ai ta nga shaloi, daw kaji 10 hta ning nga tsun ai. Shawlumon gaw dai lam hpyi wu ai majaw, shi hpyi ai gaw Madu a man e mai kaja nga ai. Shawlumon gaw, wora jaw rit, ndai jaw rit, ja sutgan arawng aya hpa n hpyi ai. Shi hpyi ai gaw hpaji byeng ya re. Dai majaw ndai hpyi ai gaw na, Madu a man e mai kaja nga ai. Karai Kasang ra sharawng dik ai kyu hpyi lam re, Shawlumon a kyu hpyi ga. Dai ni anhte a kyu hpyi ga ni anhte hpa baw hpyi nga ai ta? Shawlumon gaw hpaji byeng ya hpyi ai. Dai ni nang ngai hpa baw hpyi ai? Chyang dai hpaji byeng ya ngu gaw hpa baw ta? Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam re, tengman ai lam, mungga hta tsap ai lam re. Dai majaw Ga Shagawp laika gaw tsun ai, Yehova hpe hkrit hkungga ai gaw hpaji a ningpawt re ai. Dai majaw, Shawlumon gaw hpa baw hpe hpyi ai ta ngu shaloi, ningpawt ninghpang ngu ai Karai Kasang hpe hpyi ai re. Ngu mayu gaw, Karai Kasang e, nang ngai hte rau rai nga rit. Ndai mungdan hpe up na, ndai myu sha ni hpe e up hkang na, jeyang na, dawdan na matu, ngai hkrai n mai ai. Madu e, nang ngai hte rau nga rit, ngu na hpyi re. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, ndai hpe anhte chye na ra ai. Dai ni anhte Karai Kasang kaw hpa baw hpyi na, anhte hpaga awng dang na matu kyu hpyi taw ai hta, ndai hpaga lam hpe gara hku na Karai Kasang ra ai hku hparan hpareng lu na, Karai Kasang e, dai hpaji ngai hpe jaw rit. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ngu dai hpaji byeng ya lu wa shaloi, na a hpaga lam galoi hkrat sum na n re. Hpa majaw, Karai Kasang jaw ai hpaji byeng ya hta nang gaw gap ai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta ndai ahkyak ai. Dai majaw mungga hta yu shaloi, shing rai Karai Kasang gaw da, ndai lam nang hpyi nga ai rai nna, asak lu ai, sut su sut lu ai, na a hpyen ni hpe sat kau lu na lam nang n hpyi ndai. Shawlumon gaw da, asak lu na matu ma n hpyi ai, sut su sut lu na matu ma shi n hpyi ai. Shi hpa baw hpyi ai ta? Tara dawdan na lam chye ginhka lu hkra, hpaji byeng ya hpyi ndai majaw, hpaji byeng ya hpe hpyi ai. Dai majaw da Karai Kasang gaw grai ra sharawng ai. Dai majaw Karai Kasang Solomon hpe gade ram du hkra shagrau sat ai ta ngu shaloi, dai hpaji byeng ya hpe ngai jaw na, na a hpang e mung dai zawn re ai hpaji chye ai masha n nga na, na shawng de mung dan re ai masha nga na n re, ndaram du hkra Karai Kasang shagrau ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang gaw nang hpe hpaji jaw mayu ai. Rai timung, anhte gaw hpa baw sha hpyi taw ta ngu shaloi, sut su sut lu na, ndai sha hpyi taw, asak galu na, nga mu nga mai na, ndai sha hpyi taw, ndai sha anhte hpyi taw, dai ni anhte hpyi ai lam gaw, Solomon a akyu hpyi ga hpe anhte sharin la ga. Solomon a akyu hpyi ga gaw Karai Kasang grai nan ra sharawng ai akyu hpyi ga re. Dai ni anhte kaw ra ai gaw ja sut ga n re ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ngu ai, tengman ai mungga hpaji byeng ya anhte kaw ra ai. Dai hpaji byeng ya gaw hpa baw lawm ai ta? Sut su nga mu nga mai ai, sut lu sut su ai lam lawm ai, asak galu ai lam lawm ai. Dai hpaji byeng ya gaw kadai ta? Karai Kasang re. Hpaji byeng ya hpe hpyi yang ngu shaloi, Karai Kasang ngai hte rau galoi ma rau nga rit ngu ai lachyum rai nga. Dai re majaw gaw, dai ni Yesu gaw anhte hpe ga sadi jaw da sai. Ngai gaw mungkan jawp lahtum hkra nanhte hte rau nga na, dai rau nga na ngu ai gaw hpa baw ta? Hpaji byeng ya re. Dai ni anhte gaw dai hpaji byeng ya, anhte hte rau nga na ngu ai, Karai Kasang hte rau nga ai ngu hpaji byeng ya, anhte gaw n nga shaloi, dai ni anhte gaw n hpyi grin ai hpe hpyi nna, n la grin ai hpe la taw nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta, anhte a makau grup yin hta, anhte a mungdan hta, hpa baw re ai. Anhte ja gumhpraw grai lu ai ni mung, hpa baw sha galaw wa ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai ngu hpaji byeng ya rau, asak n hkrung ai shaloi, ja gumhpraw grai lu ai, rai timung, Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng ai lam n nga ai. Ndai ni gaw anhte na prat hta, anhte sharin la hpa re, dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hkrai, Karai Kasang kaw hpyi ga, hpa baw hpyi na, hpaji byeng ya. Dai hpaji byeng ya gaw hpa baw ta? Yehowa hpe hkrit hkungga ai lam re. Yehowa hpe hkrit hkungga ai hta asak hkrung nga ga, ngu ai mungga hte dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai majaw Solomon a akyu hpyi ga hpe anhte sakse kasi la nna, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe gaw hkap shating shaloi ga ngu na n-gun jaw ai. Yawng a ntsa hta Karai Kasang matut na shaman let chyeju jaw nga u ga. Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw hte chyeju gaw nanhte hta anga nga malit ga law.